Saludos de Cristo, hermanos y hermanas. Vă salutăm în numele Lui Hristos, frați și surori. Continuamos con el curso intensivo de Apocalipsis, el perfecto arte profético. Continuăm cu cursul intensiv Apocalipsa, arta profetică desăvârșită. Ya concluimos con el capítulo 1. Am încheiat capitolul 1. Hoy pasamos al capítulo 2. Astăzi trecem la capitolul 2. Nuestro plan es llegar al capítulo 3 por lo menos y cerrar el campamento. Planul nostru este să ajungem cel puțin la capitolul 3 și cu aceasta să încheiem în tabere. Bien, vamos a leer un texto de meditación para la oración, luego oramos. Să citim un text de meditație pentru rugăciune, apoi ne vom ruga. Vamos a ir a Efesios. Să mergem la Efeseni. El capítulo 5, el verso 27. Capitolul 5, versetul 27. Dice así el Señor de su iglesia: Aici spune astfel Domnul despre biserica Lui. para presentarla para sí una iglesia gloriosa, sin mancha ni arruga, ni cosa semejante, antes que sea santa e inmaculada. Ca să înfățișeze înaintea Lui această biserică slăvită, fără pată, fără zbârcitură sau altceva de felul acesta, ci sfântă și fără prihană. ¿Va a leer en la Fidela o no? În spaniolă Dice diferente. la ultima parte, cum dice în spaniolă. Dice santa e inmaculada, o perfecta, tal vez dirá en romano, o cómo lo dice. Santa e inmaculada. Să vedem, în Fidela spune, Efeseni 5:27, da? Ca să-și prezinte Lui însuși o biserică glorioasă, neavând pată sau zbârcitură sau ceva de felul acesta, ci ca să fie sfântă și fără cusur. Perfecto. Lo mismo. Ok. Este es el plan de Dios, quiere una iglesia pura, limpia. Acesta este planul lui Dumnezeu, ca să aibă o biserică curată, sfântă. Aún no lo tiene, pero es su objetivo tenerlo. Nu are încă, dar este scopul sau obiectivul lui să o aibă. El título de nuestro estudio en esta ocasión Titlul studiului nostru în această ocazie es Las 7 iglesias este cele 7 biserici en tipo y antitipo. în tip și antitip. Lo vamos a analizar, pero pido antes que podamos arrodillarnos y orar. Vom analiza aceasta, dar mai înainte v-aș cere ca să ne plecăm pe genunchi pentru rugăciune. Oremos. Să ne rugăm. Padre que está en los cielos, santificado sea su nombre, pedimos su Santo Espíritu, Señor. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, cere Duhul Tău cel Sfânt, Doamne, Que Él sea nuestro Maestro, como siempre lo pedimos, Señor. ca El să fie învățătorul nostru, cum am cerut întotdeauna, Doamne. Enséñenos, queremos aprender e impresionarnos de la perfección de su palabra. Învață-ne, Doamne, noi vrem să învățăm și să fim impresionați sau atinși de desăvârșirea cuvântului Tău. En el nombre de Cristo Jesús, amén. În numele Domnului Iisus, amin. Amén. Pasamos al capítulo 2 de Apocalipsis. Deci la capitolul 2 din Apocalipsa. Capítulo 2 y capítulo 3 contienen las 7 iglesias. Capitolul 2 și 3 conțin cele 7 biserici. Si queremos entender el antitipo de estas 7 iglesias, Dacă vrem să înțelegem antitipul acestor 7 biserici, primero tenemos que entender el tipo. mai întâi trebuie să înțelegem tipul. Aquí tenemos una gráfica profética. Aici avem o grafică profetică. Son 7 iglesias. Sunt 7 biserici. ¿Cuántos consideran saberse de memoria los nombres de las 7 iglesias? Ce ziceți? Câți cunoașteți din memorie? Câți credeți că știți memoria numele celor 7 biserici? Muy bien, hermano, dígalo uno por uno. Efes, Da. Smirna, Da, Pergam, da, Tiatira, da, Sardes, da, Filadelfia, da, Laodicea. y seguro que da. Muy bien. ¿Alguien más que quiere participar? Mai știe cineva? Perfecto. Número 1. Efes, Smirna, Da. Pergam, Muy bien, dale. ¿Seguí? Tiatira, Sardes, ¿Sí?
Filadelfia și Laodicea. Excelente. ¿Alguien más en español que se anima a decirlo? Mai știe cineva în spaniolă? Bueno, no dejen ahí la oportunidad. Bien, avanzamos. Să avansăm. Vamos a ver el ángulo histórico de estas 7 iglesias, luego el ángulo profético, que sería el antitipo. Haideți să vedem unghiul istoric al acestor 7 biserici și apoi vom vedea unghiul profetic, care ar fi antitipul. Pero juntos, en coro, Dar împreună în cor, vamos a ir diciendo los nombres. haideți să repetăm numele. A la Toți cuenta de în cor. 3, aquí está en los cuadros. Aici de pe Se planșă, alcanzan a ver. să repetăm toți Juntos, numele. a la cuenta de 3. Împreună numărăm până la 3. 1, 1, 2, 2, 3. haide. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Perfecto. Ahora vamos a analizar iglesia por iglesia. Haideți să luăm biserică cu biserică. Debemos comprender primero quién fue el fundador de la primera iglesia, Éfeso. Haideți să luăm biserică cu biserică. Mai întâi trebuie să înțelegem cine a fost fondatorul primei biserici, Efes. Estamos analizando el tipo ahora. Acum analizăm tipul. El fundador fue el apóstol Pablo. Fondatorul a fost apostolul Pavel. Ustedes saben que el hombre más destacado en el Nuevo Testamento como misionero fue el apóstol Pablo. Vă știți că omul care s-a evidențiat cel mai mult în Noul Testament ca și misionar a fost apostolul Pavel. A él se le conoce como el apóstol hacia los gentiles. El este cunoscut ca fiind apostolul neamurilor. Él viajaba demasiado. Călătorea foarte mult. En su primer viaje misionero, În prima călătorie misionară, segundo viaje misionero, apoi a doua călătorie misionară, tercer viaje misionero, a treia călătorie misionară. iba fundando iglesias. Și el în aceste călătorii fonda mereu biserici. Y una de las iglesias que él fundó Și una din bisericile pe care le-a fundat el fue Éfeso. a fost Efes. Y eso se puede corroborar leyendo sus epístolas. Și aceasta se poate conecta citind epistolele sale. Bien, el segundo encargado de la iglesia de Éfeso fue Timoteo. Al doilea însărcinat sau cel care a fost însărcinat cu biserica din Efes în al doilea rând a fost Timotei. Ustedes se recuerdan que Timoteo fue el hijo espiritual de Pablo. Vă știți că Timotei a fost fiul sau copilul spiritual al lui Pavel. Pablo lo entrenó Pavel l-a pregătit y fue uno de los mejores después de Pablo. și a fost unul dintre cei mai buni după Pavel. Y vamos a comprobar que Timoteo también estuvo a cargo de la iglesia de Éfeso. Și o să dovedim de asemenea că Timotei a fost însărcinat cu biserica din Efes. Timoteo, primera de Timoteo, el capítulo 1, 1 Timotei, capitolul 1, el versículo 3. versetul 3. Vamos a dar tiempo que lo localicen ahí en sus Biblias en rumano y en español. Vă dăm timp să căutați împreună cu noi în Biblie română, cei care vorbesc spaniolă. Primera de Timoteo, capítulo 1, versículo 3. 1 Timotei, capitolul 1, versetul 3. Dice así la inspiración: cuando partí para Macedonia, te rogué que te quedases en Éfeso, para que requieras a algunos que no enseñen doctrinas extrañas. Deci 1 Timotei, capitolul 1, versetul 3 spune: după cum te-am rugat la plecarea mea în Macedonia să rămâi în Efes, ca să poruncești unora să nu învețe pe alții altă învățătură. Notamos que Pablo le está diciendo a su hijo espiritual Să observăm că Pavel îi spunea copilului său spiritual que se quedara en Éfeso, să rămână în Efes. encargado de esa iglesia, para que no se infiltraran doctrinas extrañas. Însărcinat cu această biserică, ca să nu se infiltreze în biserică învățături ciudate. Entonces vamos recalcando. Să accentuăm. El fundador de la iglesia de Éfeso fue Pablo. Fondatorul bisericii Efes a fost Pavel. Pablo dejó encargado de esa iglesia a Timoteo. Pavel a însărcinat un responsabil în această biserică pe Timotei. Oído esto. Ascultați aceasta. Cristo en el primer capítulo se dirige a Juan În primul de capitol, Apocalipsis.
În primul capitol din Apocalipsa, îi se adresează lui Ioan y le hace mención de las 7 iglesias. și menționează cele 7 biserici. Una de las primeras menciones de estas iglesias está en Apocalipsis 1, versículo 4. Una dintre primele menționări despre aceste biserici este în Apocalipsa, capitolul 1, versetul 4. Dice así: Spune Juan, a las 7 iglesias que están en Asia. Ioan către cele 7 biserici care sunt în Asia. Observamos que Juan, en su introducción, se dirige a las 7 iglesias, Observăm că Ioan, în adresarea sa, se adresează celor 7 biserici, implicando que Juan en algún momento de su ministerio pisó cada una de las iglesias. implicând că Ioan, într-un anume moment al lucrării sale, a călcat în fiecare dintre aceste biserici. Por eso los saluda a ellas. De aceea el le salută. Pero en esta ocasión voy a comprobar que Juan también fue encargado como personaje número 3 de la iglesia de Éfeso. Dar acum o să dovedesc că Ioan a fost însărcinat ca fiind personajul numărul 3 însărcinat cu biserica din Efes. Para ello vamos a leer el espíritu de profecía, Pentru aceasta vom citi în spiritul profetic, el deseado de todas las gentes, în Hristos Lumina Lumii, por Elena G. de White. de Ellen White. El capítulo es el 19, junto al pozo de Jacob. Capitolul 19, la fântâna lui Iacov. ¿Se ayudan ahí a localizarlo en romano? Si están bien español y romano en el mismo capítulo, por favor. Capitolul la Capítulo fântâna lui 19, Iacov. junto al pozo de Jacob. Capitolul 19. Hristos Lumina Lumii. En español para nuestros hermanos, În spaniolă, pentru frații noștri, latinos, hispanos, latini și hispanici, es el capítulo 19 del deseado a todas las gentes, junto al pozo de Jacob. capitolul 19 din Hristos Lumina Lumii, la fântâna lui Iacov. En la página 164 y 165. Pagina 164-165. ¿El párrafo? La estada de Jesús. ¿Es el mismo capítulo? Sí, sí, sí. Excelente, es el mismo capítulo. Entonces, en el párrafo que inicia la estada de Jesús en Samaria, Pagina engleză este 193, paragraful 4. Începe așa: rămânerea lui Isus în Samaria. para no leer todo, porque es muy grande el párrafo, vamos a empezar desde la mitad de ese párrafo. Ca să nu citim totul, este foarte lung paragraful, vom începe de la jumătatea paragrafului. Vamos a empezar, pero después de la ascensión del Señor. Sí. Pero después de la ascensión del Señor recordaron sus lecciones con nuevo significado. Dar după înălțarea Domnului, și-au adus aminte de învățăturile Lui și le-au înțeles mai bine. Después del derramamiento del Espíritu Santo, recordaron la mirada del Salvador, sus palabras, el respeto y la ternura de su conducta hacia estos extraños despreciados. După învățarea Duhului Sfânt, ei și-au adus iarăși aminte de privirea Mântuitorului, de cuvintele Lui, de respectul și de duioșia cu care se purta față de străinii aceștia disprețuiți. Cuando Pedro fue a predicar en Samaria, manifestó el mismo espíritu en su obra. Mai târziu, când a mers în Samaria, Petru a arătat același spirit în lucrarea sa. Estamos a punto ahora de demostrar que Juan el Revelador fue encargado también de Éfeso. Și acum suntem pe punctul să arătăm, să dovedim că Ioan a fost însărcinat de asemenea cu biserica din Efes. Debo decirles Trebuie să vă spun que la primera iglesia nombrada de las 7 es Éfeso. că prima biserică care are un nume din cele 7 este Efes. Debe ser porque es el primogénito, el primero. Trebuie să fie pentru că este întâiul născut. Dios no hace nada por azar. Domnul nu face nimic la întâmplare. Entonces dice, sigo leyendo el párrafo. Deci voi citi paragraful în continuare. Cuando Juan fue llamado a Éfeso, miren qué más, y Esmirna recordó el incidente de Siquem y se llenó de gratitud hacia el divino maestro. Ioan, când a fost chemat la Efes și la Smirna, și-a adus aminte de cele întâmplate la Sihem
Și inima lui s-a umplut de recunoștință pentru învățătorul dumnezeiesc, care, prevăzând dificultățile pe care trebuiau să le întâmpine, le-a dat ajutor prin pildă sa. Esto prueba que Juan el Revelador también fue encargado de Éfeso. Aceasta dovedește că Ioan, descoperitorul, de asemenea a fost însărcinat cu biserica din Efes. Especialmente cuando la mayoría de los apóstoles ya habían sido muertos. În special când majoritatea apostolilor muriseră deja. Entonces Juan sí sabía a quién dirigirse. Ioan știa cui să se adreseze. Se estaba dirigiendo a las 7 iglesias. El s-a adresat celor 7 biserici. Los expertos dicen, Experții spun, basado en que están ubicadas o estuvieron ubicadas originalmente estas 7 iglesias en Asia, pentru că aceste 7 biserici au fost în Asia, acolo au fost localizate în Asia. los expertos aseguran Experții asigură que la posición de cada una de las iglesias en el Asia, că poziția fiecăreia dintre biserici în Asia, en la ubicación que tienen cada uno, în localizarea pe care o are fiecare, las 7 juntas cele 7 împreună, forman un candelabro, formează un sfeșnic. aseguran los expertos. Așa zic experții. Así que si ustedes quieren, luego en su tiempo libre lo comprueban. Așa că dacă vreți în timpul liber, controlați localitățile să vedeți dacă chiar așa este. Ok. Dacă ele formează un sfeșnic după localizarea lor geografică. Formă. Apocalipsis capítulo 2. Apocalipsa, capitolul 2. Ya con esta introducción entramos punto por punto, iglesia por iglesia. Cu această introducție intrăm punct cu punct și biserică cu biserică. Me voy a centrar más en la primera O să mă concentrez mai mult pe prima y en la última. și pe ultima. Y van a ver que hay razón de ello. Și o să vedem că este motiv pentru asta. Apocalipsis capítulo 2, verso 1. Apocalipsa, capitolul 2, versetul 1. Escribe al ángel de la iglesia de Éfeso, el que tiene las 7 estrellas en su mano derecha y anda entre los 7 candelabros de oro, dice: Îngerul bisericii din Efes scrie: Iată ce zice cel ce ține cele 7 stele în mâna dreaptă și cel ce umblă prin mijlocul celor 7 sfeșnice de aur. Ok, lo primero que se debe estar consciente Primul lucru care trebuie să fim conștienți es que cada mensaje no va dirigido directamente a la iglesia. este că fiecare solie nu este adresată direct bisericii. Cada mensaje va dirigido directamente al ángel de la iglesia. Fiecare solie este adresată direct îngerului bisericii Indirectamente al pueblo. și indirect poporului. Por lo tanto, los primeros que deben soportar tanto los halagos o los reclamos debe ser el ángel. De aceea primii care trebuie să suporte sau primii pe care cade atât laudele sau plăcerile cât și mustrările este îngerul. A ver, nosotros como seres pensantes, Noi ca și ființe care raționale, ¿qué nos agrada más? vouă sau nouă, ce ne place mai mult? Yo sé Eu știu cuál será la respuesta, care va fi răspunsul. pero digámoslo, Haideți să zicem, ce vă place mai mult? que nos halaguen o que nos digan nuestros defectos. Să fim lăudați sau să ni se spună defectele? Leudați, que nos halaguen, ¿verdad? Să ne laude, nu? Nos inflamos como el pavo real Imediat ne umflăm ca și pe unul când primim laude. cuando van diciendo las cosas bonitas. Așa că ni se spun toate lucrurile frumoase. Pero así como subimos, Dar așa cum ne urcăm, ya cuando nos dicen los defectos, vamos bajando, nos când ni se spun desinflamos. defectele așa de ușor, repede ne dezumflăm. Igual, todos queremos lo bonito, Toți dorim partea frumoasă. pero en cada iglesia, excepto una, Dar în fiecare biserică, cu excepția uneia, el Señor mismo directamente, el que está en medio de los 7 candelabros, Domnul însuși, care este în mijlocul celor 7 le sfeșnice, va diciendo la realidad a cada ángel. îi spune realitatea fiecăruia dintre îngeri. Ahora veamos cuál era lo positivo y lo negativo de este ángel encargado de la iglesia de Éfeso. Haideți să vedem partea pozitivă și negativă pe care are acest înger care a fost însărcinat cu biserica Efes. El versículo 2 nos dice lo positivo.
Versetul 2 ne spune partea pozitivă. Conozco tus obras, tu trabajo, tu paciencia y que no puedes tolerar a los malos. Probaste a los que dicen ser apóstoles y no lo son, y los hallaste mentirosos. Știu faptele tale, osteneala ta și răbdarea ta, și că nu poți suferi pe cei răi, că ai pus la încercare pe cei ce zic că sunt apostoli și nu sunt și ai găsit mincinoși. Es interesante que esta iglesia hacía mucha obra misionera. Este interesant că această biserică făcea multă lucrare misionare. También era paciente, Era de asemenea răbdătoare, entre otras cosas positivas. între alte lucruri pozitive. Y lo que a mí me llama la atención entre todas estas positivas es que probaron a los que se decían ser apóstoles. Și ceea ce mă atrage atenția mie între aceste lucruri pozitive care se spune este că a pus la încercare pe cei care îi ziceau că sunt apostoli. ¿Alguien me puede decir, si no nombro, cuáles eran las características necesarias para llegar a ser un apóstol? Cineva poate să-mi spună, dacă nu numesc eu, pe cineva care să-mi spună care sunt caracteristicile necesare pentru cineva ca să fie un apostol. Una hermana Să Nelly. fie chemat direct de Domnul Iisus Hristos. Ser llamado directamente de Jesús. Amén. Esa era vital. Deci era vital să fie Exacto. chemat direct de Isus. Pero en el tiempo de esta iglesia, en este caso de Éfeso, Dar în timpul acestei biserici, în acest caz, biserica de oído Efes, esto. ascultați aceasta. Ustedes saben que los apóstoles fueron muriendo, los mataban. Vă știți că apostolii tot mureau, erau uciși. Entonces surgían falsos apóstoles. Și atunci apăreau apostoli falși. Pero solamente podían haber 12 apóstoles. Dar puteau să existe numai 12 apostoli. Porque el número 12 es número de autoridad. Pentru că numărul 12 este numărul autorității. Lo enseña tanto en el Antiguo Testamento como en el Nuevo. Aceasta se învață atât în Vechiul Testament cât și în Noul Testament. En el Antiguo Testamento tenemos a los 12 patriarcas. În Vechiul Testament avem cei 12 patriarhi. En el Nuevo Testamento tenemos a los 12 apóstoles. În Noul Testament avem pe cei 12 apostoli. Número de autoridad. Număr de autoritate. En el simbolismo también aparece el 12. În simbolism apare de asemenea 12. Apocalipsis 12. Apocalipsa 12. ¿Oído qué capítulo? Ați auzit ce capitol? 12. 12. 12. Capitolul 12. Y en el capítulo 12 aparece una mujer con una corona con 12 estrellas. ¡Qué perfección! Și în capitolul 12 apare acea femeie care are o coroană cu 12 stele. Ce ¿Por qué? fericire! Porque esa mujer con la corona tiene la autoridad que Dios le ha dado. De ce? Pentru că această femeie cu coroana are autoritatea pe care i-a dat-o Dumnezeu. Dice la Biblia que hay 12 tronos para los apóstoles. Spune Biblia că sunt 12 tronuri pentru apostoli. Imagínense aquellos que aparecían después de que mataron a los verdaderos apóstoles. Imaginați-vă pe cei care apăreau după ce erau uciși adevărați Y apostoli. decían Spuneau, que eran apóstoles. ei spuneau că ei sunt apostoli. Entonces ya eran 13. Și atunci ar fi Luego 16, venía otro, apoi 14. venea altul, 14, Luego el 15, Pues 16, 15, 17, 20, și așa 30. mai departe, până la 20, 30. Y llegamos al cielo. Și ajungem în cerul Solo hay 12 tronos și acolo sunt doar 12 para tronuri. apóstoles. Sunt 12 tronuri pentru apostoli ¿Dónde sentamos a los demás? și atunci unde așezăm pe ceilalți? Solo hay 12. Pentru că sunt doar 12. ¿Cuántos fundamentos tiene la Nueva Jerusalén? Câte temelii are noul Ierusalim? Câte? 12. 12. ¿Y qué va a estar escrito en cada fundamento? Și ce scrie pe fiecare dintre temelii? Numele celor 12 apostoli. El nombre de los 12 apóstoles. Noten que no dice, si hubieran más, entonces faltarían fundamentos, solo hay 12. Observați că dacă ai fost mai mulți, atunci înseamnă că mai lipsesc temelii, trebuia să fie mai multe. Sunt Pero 12. entonces estaban apareciendo en el tiempo de la iglesia de Éfeso falsos apóstoles. Și în timpul bisericii Efes apăreau acești apostoli falși. ¿Quién los detectaba? Cine detecta? ¿Quién era experto en detectar falsos apóstoles? Cine era expert în detectarea apostolilor De falși? las 7 iglesias, ¿quién era el experto? Dintre cele 7 biserici. Cine? Efes. Éfeso. Efesul. Ese es un requisito, es decir, eso es un punto positivo que tenía la iglesia. E un punct pozitiv pe care îl avea biserica. Y Cristo Și Iisus lo reconoce, se lo está diciendo. recunoaște acest lucru și spune. Aquí viene lo negativo. Și aici vine partea negativă.
positivo en inglés también. ¿Ah? En inglés hay también. Sí, sí hay, pero como tenemos que avanzar, Sí, sí. en su tiempo libre ellos buscan lo positivo. Ok. Apocalipsis 2, el versículo 4. Acum vine partea negativă. Apocalipsa 2, versetul 4. Pero tengo contra ti que has dejado tu primer amor. Dar ce am împotriva ta este că ți-ai părăsit dragostea din tâi. ¿Cuántos creen de los que están presentes aquí, los que nos verán en este video, Câți credeți dintre cei care sunteți prezenți aici și cei care ne veți vedea în acest video? cuántos creen que todavía tienen su primer amor? Câți credeți că mai aveți încă dragostea din tâi? Hablando espiritualmente primero. Spiritual vorbind întâi. ¿Seguro, hermana? Ah, tú estás con duda. Yo sí voy a decir quién tiene su primer amor todavía, pero literalmente. Eu o să vă spun cine are dragostea din tâi, dar literal de data aceasta. Hermana Bea y Gabriel. Sora Bea și Gabriel. Están recién casados. Sunt recent căsătoriți, Todavía se van de la mano. umblă frumos de mână, Besitos. Eso es así, primer își amor. dau, cum să spun, pupici. Toate acestea de legălășii cu dragostea din tâi, Los quiero ver 40 años después. vreau să vă văd și după 40 de ani. Es muy posible que lo conserven todavía. E foarte posibil să aveți încă această dragoste. No, dice él, ¿eh? Es más común, ¿no? Que no. No, esperamos que Cristo venga antes de los 40. Ah, excelente, excelente. Meu frate Gabriel, nu, noi așteptăm să vină Iisus înainte de 40 de ani. Amén. Pero vamos a, en el principio, Dar mergem pe principiul, que todos al inicio agarran todo, toți la con început, todo el poder. prin totul, cu toată puterea, Pero pasa el tiempo, trece timpul, un año, un an, 2 años, 2 ani se va perdiendo. și se pierde. Eso ocurrió con la iglesia de Éfeso. Și aceasta s-a întâmplat cu Biserica Efes. Perdieron su primer amor. Și au pierdut dragostea din tâi. Ese era el primer problema que ellos tenían. Aceasta era prima problemă care aveau Ahora la ei. pregunta es cómo la perdieron. Întrebarea este cum au pierdut-o ei. Versículo 5. Versetul 5. Por tanto, De aceea, recuerda de dónde has caído. adu-ți aminte, dar de unde ai căzut. Están observando que el acto de perder el primer amor se relaciona con una caída. Observați? Actul sau fapta de pierderea dragostei din tâi este în legătură cu o cădere. ¿Qué pasa? Ce se Cuando întâmplă? conocimos el mensaje, Când am cunoscut solia, ¿saben cuánto estudiábamos? știți cât studiam? Mañana, tarde y todavía agarramos 2, 3 de la mañana estudiando el mensaje. Studiam dimineața, studiam seara și uneori ne prindeau ora 2, 3 noaptea studiind solie. No, que ahora, Nu acum începem și căscăm, o no, sau nu? se perdió S-a pierdut. o se está perdiendo. Sau este în pierdere. Pero ¿saben qué ocurre cuando uno va perdiendo el primer amor? Dar știți ce se întâmplă când se pierde dragostea din tâi? Es más fácil que uno caiga. Este mai ușor să cadă. Ya no está orando, ya no está leyendo. Pentru că deja nu se mai roagă, nu mai citește, nu mai face lucrare misionară. Y eso le pasó a la iglesia de Éfeso. Aceasta se întâmplă la Bisericii Efes. Por eso dice el verso 5, por tanto recuerda de dónde has caído. De aceea spune versetul 5, adu-ți dar aminte de unde ai căzut. Arrepiéntete Pocăiește-te y vuelve a las primeras obras. și întoarce-te la faptele tale din tâi. Y si no te arrepientes, Și dacă nu te pocăiești, aquí está el peligro más grande. aici este pericolul cel mai mare. Vendré a ti y quitaré tu candelabro de su lugar. Altfel, voi veni la tine și îți voi lua sfeșnicul din locul lui dacă nu te pocăiești. ¿Qué dijimos que representa un candelabro? Ce am spus că reprezintă un sfeșnic? Ce reprezintă un sfeșnic? O biserică. Una iglesia. O biserică. Entonces Dios está advirtiéndole al ángel, al encargado, Atunci Dumnezeu avertizează îngerul responsabilul que si no se arrepiente, că dacă nu se si pocăiește, no se levanta, dacă nu se ridică, le va a quitar o le iba a quitar el candelabro, o să îi înlăture sau să ia sfeșnicul. la iglesia. Biserica. Recuerden este dato porque estamos viendo el tipo ahora, Amintiți-vă această dată pentru că acum vedem tipul. para ver luego el antitipo. Ca să vedem apoi antitipul. Hermano, tine un comentariu. Acest principiu e valabil și pentru celelalte biserici. Deci dacă nu se pocăiesc, le va lua sfeșnicul.
Está preguntando si ese principio no tiene es válido con las otras iglesias, si no se van a arrepentir, se le va a quitar el candelero. Ese principio ocurre todavía, sigue vigente. Deci acest principiu continuă încă, este încă valabil. Así como sigue vigente que cuando uno conoce el mensaje o cualquier mensaje que Dios le permite conocer, Așa cum este încă valabil și acest principiu că atunci când cineva cunoaște o solie, care Dumnezeu o aduce, llámese metodista, bautista, presbiteriano, etc., deci indiferent ce fel de religie ar avea, ce fel de solie, presbiterian, baptist, adventist, por lo general siempre empiezan bien, pero van perdiendo el amor, el primer amor. în general tot zice bine, dar cu timpul își pierde dragostea dintâi. El principio sigue vigente. Și așa că principiul rămâne valabil, în vigoare. Ok, entonces encontramos Deci, uno de los puntos negativos de Éfeso que perdió su primer amor. am găsit unul din punctele negative ale Bisericii Efes, că și-a pierdut dragostea dintâi. Y también la advertencia de Cristo hacia el líder que iba a perder el candelero. De asemenea, avertizarea lui Hristos către lider că își va pierde sfeșnicul. Vamos a leer ahora la segunda iglesia. Haideți să citim acum a doua biserică. Apocalipsis capítulo 2, Apocalipsa, capitolul 2, el versículo 9. versetul 9. Conozco tu tribulación y tu pobreza, sin embargo eres rico. Conozco la blasfemia de los que dicen ser judíos y solo son una sinagoga de Satanás. Știu necazul tău și sărăcia ta, dar ești bogat, și batjocurile din partea celor ce zic că sunt iudei și nu sunt, ci sunt o sinagogă a Satanei. Al inicio, Cristo hace ver de que esta iglesia sufría tribulación. La început, Iisus aduce la cunoștință că această biserică a suferit persecuție. Y también pobreza. De asemenea, sărăcie. Tribulación porque predicaban el mensaje de Cristo. Avea necazuri pentru că predica solia lui Iisus. Pobreza porque sus recursos los habían invertido en la causa de Cristo. Sărăcia pentru că ei au investit în cauza lui Hristos averea lor. Eso era lo positivo y noble que habían realizado por Cristo. Acestea erau lucruri pozitive și nobile pe care ei le-au făcut pentru Iisus. La segunda parte ya es el asunto de reclamo, es el asunto de que deben de corregir. A doua parte deja este o avertizare, o mostrare, lucruri care trebuiau corectate. Pero suena muy duro, Dar sună foarte dur, porque les dice, en lugar de decir iglesia cristiana, pentru că îi spune, în loc să-i spună o biserică creștină, les dice sinagoga de Satanás. îi spune sinagoga a Satanei. Para entender esta última parte tenemos que entender Pentru a înțelege această ultimă parte, que trebuie să înțelegem los primeros cristianos eran judíos de pura sangre. că primii creștini erau iudei de sânge curat, adică iudei de sânge. Podemos mencionar los 12 apóstoles, Putem să menționăm pe cei 12 apostoli, judíos de pura sangre. erau iudei de sânge pur. Luego tenemos los 70 judíos de pura sangre. Apoi avem pe cei 70 iudei de sânge, Luego tenemos los 120 judíos de pura sangre. apoi avem pe cei 120 care aveau și sânge de iudeu. Desde el tiempo de la crucifixión de Jesús, De la timpul răstignirii lui Iisus, 3 años y medio después, 3 ani și jumătate după aceea, en el año 34, în anul 34, pasa el evangelio de los judíos a los gentiles. Evanghelia trece de la iudei la neamuri. Entonces, desde la crucifixión hasta el año 34, ¿cuánto tiempo tenemos? Și atunci, de la răstignire și până în anul 34, ¿Cuántos cristianos? câți ani avem? De la răstignire până în anul 34? Desde la crucifixión, tienes que saber el dato, cuando fue crucificado exacto, hasta el año 34. De la ¿Cuánto răstignire, tenemos? amintiți data exactă când a fost răstignit? Hermano Marius, Până în anul 34. 3 ani jumătate. respuesta correcta de los dos. Y al Răspuns mismo corect. tiempo. Ok, 3 años y medio. 3 ani și jumătate. Esto no muy se maneja entre el lenguaje del predicador. Asta nu se folosește foarte mult în limbajul predicatorului. Lo que más se maneja es lo siguiente: Ce se folosește cel mai mult este următoare. que Jesús empezó su ministerio
că Iisus și-a început lucrarea a los 30 años de edad, la 30 de ani, la vârsta de 30 de ani, en el año 27. în anul 27. Y terminó su ministerio en el año 31 y medio. Și și-a terminat lucrarea în anul 31 și jumătate. Por lo tanto, ¿cuánto tiempo tuvo Jesús su ministerio? De aceea, cât timp a durat lucrarea lui Iisus? Cât timp? Hablen, que se Dale. escuche. ¿Cuánto? Cât? 3 años y medio. 3 ani și jumătate. Entonces el ministerio de Jesús fue 3 años y medio. Deci lucrarea lui Iisus a fost 3 ani și jumătate. El ministerio solo de los apóstoles antes de pasar a los gentiles Lucrarea apostolilor înainte să treacă la neamul también fueron 3 años y medio. a fost de asemenea 3 ani și jumătate. Sumemos, Să adunăm. hermana María, Sora Maria? sumemos esos dos periodos. ¿Cuánto nos Să da? adunăm aceste două perioade. Cât ne dă? Fuerte, hermanita, por favor. ¿Cuánto? 7. 7 ani. Exacto, Da, excelente. așa este. Entonces tenemos 7, el 7 es el número perfecto, el 7 es el número completo. 7 este număr perfect, număr complet de săvârșit. Pero nos enfocamos que los 3 años y medio, desde el año 31 y medio hasta el año 34, Ne-am concentrat pe faptul că cei 3 ani și jumătate, din anul 31 jumate până în anul 34, los 120 judíos de pura sangre cei 120 de iudei de sânge pur predicaron para solo judíos de pura sangre. au predicat doar pentru iudei de sânge curat. Da? Cuando dice Hechos capítulo 2 Când spunem Faptele Apostolilor, capitolul 2, que Pedro predicó a los judíos, că Petru a predicat iudeilor, se convirtieron 3.000. s-au convertit 3.000. Esos 3.000 eran judíos. Acești 3.000 erau iudei. Y dice que cada día se añadía a la iglesia los que debían ser salvos. Și spune că în fiecare zi se adăugau bisericii cei care trebuia să fie mântuiți. Todos esos que se estaban añadiendo antes del 34 Toți aceștia care se adăugau după anul 34 eran puros judíos, hermano Paco. erau iudei. Entonces, oído esto. Atunci ascultați asta. ¿Cuál fue una de las primeras iglesias fundadas cristianas en el Asia? Care a fost una dintre primele biserici creștine fondate în Asia? Éfeso. Efes. ¿Cuál fue la segunda? Care a fost a doua? Smirna. Esmirna. Y a Esmirna se le está acusando de ser de sinagoga de Satanás. Și Smirna este acuzată că este sinagoga lui Satana. Dejando el principio que los primeros cristianos eran judíos. Lăsând principiul că primii creștini erau iudei. Vamos a leer Hechos capítulo 11, versículo 26. Să citim Fapte, capitolul 11. Mire qué pasó con los judíos. Hechos 11, verso 26. Fapte 11 cu 26. Con los que aceptaban a Cristo, judíos, dice, quedaron todo un año allí con la iglesia y enseñaron a mucha gente. En Antioquía fue donde por primera vez los discípulos que eran judíos fueron llamados como cristianos. Și când, deci, Fapte 11 cu 26 și când l-a găsit, l-a dus la Antiohia. Un an întreg. Au luat parte la adunările bisericii și au învățat pe mulți oameni. Pentru întâiași dată, ucenicilor, care erau iudei, li s-a dat numele de creștini în Antiohia. Todos los judíos que predicaban de Cristo perdieron su identidad racial y se les llamó en lugar de judíos cristianos. Toți iudeii care l-au acceptat și l-au predicat pe Iisus și-au pierdut identitatea rasială și în loc de iudei au început să fie numiți creștini. Levanten la mano los que se consideran cristianos. Ridicați mâna cei care vă considerați creștini. Perfecto. ¿De dónde vienen los cristianos? ¿De qué raza vienen los cristianos? Întrebare, din ce rasă provin creștinii? Originalmente, Original, de de los unde? judíos. Din iudei. A ciencia cierta nosotros no sabemos de qué tribu venimos. Cu exactitate noi nu știm din ce seminție provenim. Pero sí está claro que los primeros cristianos eran puros judíos. Dar este clar scris că primii creștini au fost iudei. Ahora, Apocalipsis capítulo 2, hablando de Esmirna, Apocalipsa, capitolul 2, vorbind de Smirna, habla de los judíos. vorbește despre iudei. Pero debe entenderse que esos judíos se les llamó cristianos.
Dar trebuie să înțelegem că acești iudei au fost numiți creștini. Entonces, judío, cristiano, aquí en este verso 9 de Apocalipsis 2, Iudei creștini, în versetul 9, din versetul 2, su sinónimo es cristianos. sinonimul lor este creștin. Leemos ese verso con lo que hemos explicado. Așa că să citim acest verset cu ceea ce am explicat. Apocalipsis 2:9. Apocalipsa 2 cu 9. Conozco tu tribulación y tu pobreza. Sin embargo, eres rico. Conozco la blasfemia de los que se dicen ser judíos, sinónimo de los que se dicen ser cristianos y son solo una sinagoga de Satanás. Știu necazul tău și pe sărăcia ta, dar ești bogat, și batjocurile din partea celor ce zic că sunt iudei, dați să citim tradus, din partea celor ce zic că sunt creștini și nu sunt, ci sunt o sinagogă a Satanei. Estamos notando entonces que había hipocresía en la iglesia de Esmirna. Observăm că era ipocrizie sau fățărnicie în biserica din Smirna. ¿Por qué hipocresía, hermano Ionuț? Pentru că fățărnicia sau ipocrizia, frate Ionuț, de ce? De ce? ¿Por qué había hipocresía en la iglesia de Esmirna? De ce era ipocrizie în biserica din Smirna? Porque no hacían la voluntad del Señor. Exacto. Da. En este caso, ellos se hacían llamar cristianos, judíos, În acest caz, ei spuneau că sunt creștini, că sunt iudei, pero en realidad, en la práctica eran una sinagoga de Satanás. dar în practică era o sinagogă a lui Satana. O sea, el título, cristianos, judíos, Deci și-au pus titlul de creștini, iudei. pero su práctica satánica. Dar practica lor era satanică. Entonces eran hipócritas. Și atunci erau ipocriți. ¿Qué somos nosotros? Noi ce sunt? Adventistas del séptimo día. Adventiști de ziua 7. Pero si no vivimos como un adventista, entonces somos hipócritas. Dar dacă noi nu trăim ca adventiști, suntem ipocriți. Ese era el problema grande que tenía Esmirna. Aceasta era marea problemă care avea Smirna. Vamos a leer un ejemplo. Vamos a leer un ejemplo. Să citim un exemplu. Segunda de Timoteo 4, el verso 3. În 2 Timotei 4, versetul 3. El que lo tenga lo puede leer. Segunda de Timoteo 4:3. 2 Timotei 4 cu 3, cine a găsit poate citi. Căci va veni vremea când oamenii nu vor putea să sufere învățătura sănătoasă, ci îi vor gâdila urechile să audă lucruri plăcute și își vor da învățători după poftele lor. Învățătorii. Învățători. Învățători, da. Ok, hermana María, ¿usted tiene ahí la versión en español? Ok. Este es un ejemplo Acesta este un exemplu de hipocresía. de ipocrizie. Vamos a leer otro versículo más. Să mai citim un verset. 4, ¿qué dijimos? 4 cu cât am zis? 4:3. Primera, ¿no? No, segunda. Ok. 4:3. Dice así. Porque vendrán tiempos cuando no soportarán la sana doctrina. Antes, teniendo comezón de oír, se amontonarán maestros conforme a sus pasiones. Leamos el 4. Să citim acum și versetul 4. Oído esto. Apartarán de la verdad el oído y se volverán ¿a dónde? A las fábulas. Își vor întoarce urechea de la adevăr, deci 2 Timotei 4 cu 4, își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor îndrepta spre istorisiri închipuite. Notemos que habrá gente en los últimos días y los hay ahora Observăm că vor fi oameni în ultimele zile și sunt acum que profesarán predicar la verdad. care vor mărturisi că predică adevărul. Pero en realidad, ¿qué van a estar predicando? Dar în realitate ce predică ei? Istorisiri închipuite. En español, hermano. Fabulos. Así, tan largo se dice en romano. Serios. Historicito, Serios. Está muy largo. Ok, Cam fábulas. Cuentas Este un como sinónimo. hablables. Pero eso. Ah, es un sinónimo. Son como cuentos, ¿no? Sí. Historietas. Sí. Imaginables. Eso. Imaginación. Fábulas lo resume así en español. O sea, eso es hipócrita. Deci, sunt ipocriți. Această ipocrizie. Ahora, interesante es lo siguiente. Interesant este următorul. Al pueblo en general, cualquier pueblo, llámese bautistas, católicos, presbiterianos, etcétera, etcétera, etcétera. La popor în general și orice fel de popor, că sunt baptiști, adventiști,
prezbitele sau așa mai departe. ¿Le gusta historias? Le plac istoriile, ¿Le gusta fábulas? fabulele, ¿Le gusta chistes? le plac Glumele, Chistes. bârfele. Bromas. da, glumele, ¿Le gusta o no le gusta? le plac sau nu le plac? La mayoría sí. Majoritatea da. Y los predicadores lo saben. Și predicatorii știu. Entonces, profesarán estar predicando la verdad. Ei vor mărturisi că învață adevărul, Pero para agradar a la gente van a estar cuente y cuente y cuente fábulas. Es que si Dar- hacen eso la gente se duerme. Pero no están alimentando al pueblo. dar pentru a fi plăcuți poporului, atunci povestesc mereu fabule, istorii, Solo están și llenando glume. un tiempo ahí del programa. Ei umplu doar timpul programului. Llámese culto divino, escuela sabática. Fie că se numește serviciu divin sau școală de sabat. Yo me recuerdo a una clase de escuela sabática. Îmi aduc aminte de o clasă de școală de sabat. Y una hermana llegó a hablar de Misifusi. Diga ese nombre, ese no se traduce. Și o soră a început să vorbească despre Misifusi Y empezó a hablar de Misifusi, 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 Misifusi. ¿Y saben quién era Misifusi? și a început să vorbească Misifusi și știți cine era? Era su gatito, su gato. Era motănelul ei. Eso fue su clase de escuela Și sabática. aceasta a fost în toată clasa de școală de sabat, a povestit despre Y todos Misifusi. riéndose, todos contentos. Și toți relaxați, Eso le gusta a la mulțumiți. gente, pasar y perder el tiempo. Le por place la oameni tonterías. acolo să se petreacă timpul cu prostii până la urmă. Pero nosotros tenemos que ir a la verdad, a la palabra escrita. Dar noi trebuie să mergem la adevăr, la cuvântul scris. Este es un ejemplo claro de hipocresía. Decir que se predica la verdad, pero se predica fábulas. Este un exemplu clar de ipocrizie să spui că predici adevărul, dar să se predice istorisiri și fabule. Vamos a leer primera de Timoteo, Haideți să citim în Timotei, el capítulo 1, el versículo 20. 1 Timotei, capitolul 1, versetul 20. Pero para entender el contexto leamos el 19 y el 20. Dar să citim și 19 și 20. Pensaba yo que era este el verso que les había dicho antes, pero ahora se los doy. Credeam că acest verset v-am dat înainte, dar acum vi-l dau. Primera de Timoteo 1:19 dice: 1 Timotei 1 cu 19 spune: Mantén la fe, și să păstrezi credința la buena conciencia, și un cuget curat, que algunos desecharon y naufragaron en la fe. pe care unii l-au pierdut și au căzut din credință. Versículo 20. Versetul 20. Esta es una de las pocas veces donde se mencionan nombres en la Biblia como caídos, como hipócritas. Acesta este una dintre puținele ocazii când Biblia dă numele celor căzuți, numele ipocriților. Entre estos están Himeneo y Alejandro. Din numărul lor sunt Imeneu și Alexandru. Oiga, esto está terrible. Auziți, aceasta este teribil. Que entregué a Satanás Pe care i-am dat pe mâna satanei, para que aprendan a no blasfemar. ca să se învețe să nu hulească. Ese término de blasfemia Acest termen de hulă sau muy bien blasfemie puede ser un sinónimo de hipocresía. poate să fie foarte bine un sinonim la ipocrizie. Porque por ejemplo, cuando Jesús se presentó ante los judíos Pentru că, de exemplu, atunci când s-a prezentat Iisus înaintea iudeilor y él decía, yo y mi Padre somos uno, și când el spunea, eu și Tatăl una suntem, y los judíos decían, și iudeii spuneau, ¿cómo es posible? cum este posibil Si este es un joven dacă acesta este un tânăr de 30 años, de 30 de ani y cómo dice que conoció a Abraham și el zice că l-a cunoscut pe Abraham y que con Dios son uno? și că ar fi una și cu Dumnezeu. ¿De qué lo acusaron a Jesús? Și de ce a fost Iisus acuzat? De blasfemia. A fost acuzat de Porque, hulă, blasfemie. porque la idea es que alguien que comete blasfemia Pentru că ideea este că cineva comite blasfemie sau hulă ocupa un lugar del que no es. și el ocupă un loc pe care pretinde că este, dar nu este. Deci ocupă un loc nepotrivit. Supuestamente los judíos creían que Jesús estaba usurpando el lugar de Dios. Și în cazul acesta iudeii credeau că Iisus, el a uzurpat locul lui Dumnezeu, s-a pus în locul lui. Por eso es De aceea, que los que se dicen ser cristianos cei care spun că sunt creștini y obran como Satanás
și lucrează ca și Satana, Entonces son hipócritas. sunt ipocriți. Entonces cometen blasfemia. Și atunci comit blasfemia. Y estos dos personajes, Și aceste două personaje, Himeneo y Alejandro, Imeneu și Alexandru, eran hipócritas. erau ipocriți. Se creían cristianos. Credeau că sunt Se llamaban creștini. cristianos, pero en realidad eran de la sinagoga de Satanás. Se numeau creștini, dar în realitate erau din sinagoga lui Aunque Satana. aquí solo se menciona dos personajes, Chiar dacă aici se menționate doar două personaje, en Apocalipsis no se le menciona únicamente al ángel, în Apocalipsa nu se menționează. no solo se menciona, În Apocalipsa nu se menționează doar îngerul, sino que indirectamente también a la iglesia. ci în mod indirect se menționează și biserica. Porque se dicen ser judíos, es decir, se dicen ser cristianos y son una sinagoga, iglesia de Satanás. Pentru că zice, ei spun că sunt creștini și nu sunt, ci sunt o sinagogă a Satanei. Entonces, en definitiva, el problema de la segunda iglesia Esmirna era la hipocresía, la blasfemia. Deci, problema cei de-a doua biserici, Smirna, era ipocrizia. Vamos al tercero. Se merge la acelea. Apocalipsis capítulo 2, Apocalipsa 12, el versículo 12. versetul 12, Escribe al ángel de la iglesia de Pérgamo, el que tiene la espada aguda de dos filos, dice. Dos. da, 2, 2 cu 12. 12. 2, ați spus? Apocalipsa 2 cu versetul 12. Îngerul bisericii din Pergam scrie, iată ce zice cel ce are sabia ascuțită cu două tăișuri. Ok, el mensaje ya va para Pérgamo. Solia era pentru Pergam. Esto se pone mejor. Aceasta deja devine și mai frumos sau mai... Recuérdense que estamos viendo el ángulo histórico primero, luego para entender el antitipo, porque se va a repetir el mismo problema. Observați că acum privim din unghiul istoric și apoi trebuie să avem atenție pentru că atunci când ajungem la antitip o să vedem că aceeași problemă se repetă. Ok, ya tenemos la iglesia de Pérgamo. Avem biserica din Pergam. Ahora veamos cuál era su problema. Haideți să vedem care era problema ei. Apocalipsis 2, el verso 12. Apocalipsa 2 cu 12. Digo el 13, porque ya leímos el 12. Am citit deja, să citim 13. Conozco que habitas donde está la silla o el trono de Satanás. Știi unde locuiești, acolo unde este scaunul de domnie al Satanei. Con todo permaneces fiel a mi nombre, no has negado mi fe, ni aun en los días de que Antipas, mi testigo fiel, fue muerto entre vosotros donde mora Satanás. Tu ții numele meu și n-ai repădat credința mea, nici chiar în zilele acelea când Antipa, martorul meu credincios, a fost ucis la voi, acolo unde locuiește Satana. Lo interesante aquí es que se le está acusando a esta iglesia, a la iglesia de Pérgamo, Interesant este aici că este acuzată această biserică din Pergam, donde está el trono de Satanás, donde mora Satanás. unde este tronul lui Satana, unde locuiește Satana. Según los historiadores, Conform istoricilor, ahí en el territorio de Pérgamo, aici pe teritoriul Pergamului habían demasiadas iglesias paganas. erau prea multe biserici păgâne. Era un centro Era un centru del paganismo, al de păgânismului, la idolatría. al idolatriei. Recuérdense que la Biblia enseña que tener un ídolo Amintiți-vă că Biblia învață că avea un idol es tener un demonio. înseamnă a avea un drac. Entonces la gente, nuestros amigos de México, tienen ahí a la Virgen María. Atunci, prietenii noștri din Mexic au acolo Fecioara Maria. Detrás de la Virgen María está un demonio. În spatele Fecioarei Maria este un demon. Cada vez que se arrodillan delante de la Virgen María, se están arrodillando ante un demonio. De fiecare dată când genunchează în fața Fecioarei Maria, genunchează în fața unui demon. Como en este territorio de Pérgamo había muchos ídolos, muchos templos paganos, Cum în acest teritoriu al Pergamului erau mulți idoli, multe temple păgâne, por eso Satanás eligió morar ahí. de aceea Satana a ales să locuiască acolo. Históricamente podemos mencionar que ahí estaba el templo de la diosa Roma. Istoric putem să dovedim că acolo era templul zeiței Roma. También tenemos al emperador Augusto. Acolo era imperatorul August. Cada emperador se declaraba después de muerto como un dios.
fiecare imperator roman se declara după moarte ca un zeu. Era declarat zeu. Por si fuera poco, Și dacă doar aceasta ar fi fost puțin lucru, lo que quiero decir que no solo estaba el templo de la diosa Roma ahí en Pérgamo, en su territorio, ce vreau să spun este că nu era doar zeița Roma aici, sino que también había un templo especial para adorar a Augusto, que ya estaba muerto. ci era de asemenea un templu special pentru a se închina lui August, care era mort. En el tiempo que estaba existiendo la iglesia de Pérgamo, În timpul când exista biserica de Pergam, dominaba el emperador Domiciano atunci conducea imperatorul Domitian sau y él estaba vivo. Și el era viu. Lo normal era que después de que alguien moría, en cuanto a los emperadores, se le declaraba como un dios. Lucrul normal era ca după moarte imperatorul să fie declarat ca zeu. Pero este emperador Domiciano no había muerto y él se declaró Dios estando vivo, lo adoraban a él vivo. Dar acest împărat Domitian, el nu era mort, era în viață și el s-a declarat zeu și primea închinare pe când era încă viu. Eso estaba ocurriendo en el territorio de Pérgamo. Aceasta se întâmpla pe teritoriul Pergamului. Por eso se dice De aceea se spune que ahí estaba el trono y la morada de Satanás. că acolo era tronul și locuința lui Satana. Porque si se le adora no a Dios, se le adora directamente a Satanás. No tenemos otra opción. O Dios o Satanás. Pentru că atunci când se aduce închinare, dar nu se aduce lui Dumnezeu, se aduce închinare direct lui Satana. Pentru că sunt doar două opțiuni. Ori te închini lui Dumnezeu, ori lui Satana. Es interesante la ubicación de donde queda el Asia. Este interesantă locația unde este în Asia. Porque Pérgamo estaba en Asia. Pentru că Pergamul era în Asia. Según Apocalipsis 1, el verso 4, la primera parte. Conform cu ceea ce scrie în Apocalipsa 1:4, prima parte. Juan a las 7 iglesias que están en el Asia. Acolo scrie Ioan către cele 7 biserici care sunt în Asia. Se refuerza esta verdad con Apocalipsis 1, Se întâlnește acest adevăr cu Apocalipsa 1, con el verso 11, versetul 11, que dijo, care a zis: yo soy el alfa y el omega, el primero y el último. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Escribe en un libro lo que veas y envíalo a las 7 iglesias que están en Asia. Scrie într-o carte ceea ce vezi și trimite celor 7 biserici din Asia. Y nombra Éfeso, Esmirna, Și apoi le numără Efes, Smirna, Pérgamo. Pergam. Pérgamo es el que estamos analizando ahora, el tercero. Pergamul analizăm acum, este al 3-lea. ¿Dónde estaba ubicado Pérgamo entonces? Deci unde era Pergamul? En Asia. În Asia. Y en Asia Menor queda ubicada también el territorio del Medio Oriente. Și în Asia Mică, de asemenea, este localizat teritoriul Orientului Mijlociu. Y ustedes saben que la verdadera adoración y la falsa adoración empezó en el Medio Oriente. Și noi știm că închinarea falsă și închinarea adevărată a început în Orientul Mijlociu. Esa es otra de las razones por qué Satanás eligió el continente de Asia. Acesta este un alt motiv pentru care Satana și-a ales continentul Asiei. Bien, esto es el contexto histórico Acesta este contextul istoric de Pérgamo. al Pergamului. Hoy en nuestro tiempo hay iglesias Astăzi, în timpul nostru, sunt biserici que están adorando al diablo y no lo saben. care se închină diavolului și nu știu. Vamos a la siguiente iglesia, la iglesia de Tiatira. Următoarea biserică, Tiatira. Apocalipsis capítulo 2, el versículo 18. Apocalipsa 2, versetul 18. Escribe el ángel de la iglesia de Tiatira. Îngerul bisericii din Tiatira scrie. Veamos su problema, verso 20. Să vedem problema lui, versetul 20. Pero tengo contra ti que toleras a la mujer Jezabel, que se dice ser profetisa. Dar iată ce am împotriva ta. Tu lași ca Izabela, femeia aceea care se zice prorociță, Y seduce a mis siervos y les enseña a fornicar y a comer cosas ofrecidas a los ídolos. să învețe și să amăgească pe robii mei să se dedea la curvie și să mănânce din lucrurile jertfite idolilor. Jezabel se volvió en un modelo. Izabela a devenit un model. ¿Ustedes se recuerdan? ¿Pueden comentar qué papel tenía Jezabel? Vă amintiți ce Izabela, ce post avea? ¿Se recuerdan? Pe ce post era Izabela? Împărăteasă și era și Astarte pe timpul lui Ilie.
vocea lui Baal și a lăsat termenul. Era como reina En el tiempo de Elías, en ¿verdad? tiempo de Elías. Exacto. Vamos a leer Primera de Reyes, capítulo 16, el verso 31. Primera Reyes. De Reyes, capítulo 16, verso 31. În 1 Împărați, capitolul 16, versetul 31, Porque esta era el problema, esta mujer, en los principios de esta mujer, la estaban aplicando la iglesia que estamos analizando. Primera de Reyes 16, 31. pentru că vedem că este amintită ca un tip sau ca un model în această biserică care o analizăm, Izabela, așa că haideți să vedem în 1 Împărați 16 cu 31. No solo consideró cosa ligera andar en los pecados de Jeroboam, hijo de Nabot, sino que tomó por esposa a Jezabel, hija de Etbaal, rey de los Sidonios, y sirvió a Baal y lo adoró. Și, ca și cum ar fi fost puțin lucru pentru el să se dedea la păcatele lui Roboam, fiul lui Nebat, a mai luat de nevastă și pe Izabela, fata lui Etbaal, împăratul Sidoniților, și a slujit lui Baal și s-a închinat înaintea lui. En resumen, Jezabel era una idólatra pagana. Pe scurt sau în rezumat, Izabela era o idolatră, o păgână. Esta mujer, estando en el poder, Când a ajuns la putere, această femeie empezó a matar a los verdaderos profetas de Dios. a început să ucide pe adevărații profeții al lui Dumnezeu. Este era el problema de esta mujer. Aceasta era problema acestei femei. Va a leer Miguelito ahí, ya que está él ahí atento, y sí lo está, no es broma, está subrayando su Biblia. Primera de Reyes, capítulo 18, el versículo 13. Repito, Primera de Reyes 18, el verso 13. Și rugăm pe Miguelito să citească un Împărați, capitolul 18, cu versetul 13. No ha sido dicho, primero en español, ¿verdad? No ha sido dicho a mi Señor lo que dice. Cuando Jezabel mataba a los profetas del Señor, escondí 100 profetas de 50 en 50 en cuevas y los mantuve a pan y agua. Nu s-a spus oare Domnului meu ce am făcut când a ucis Izabela pe prorocii Domnului, cum am ascuns 100 de proroci ai Domnului câte 50 într-o peșteră și am hrănit cu pâine și cu apă? Gracias. Mulțumim. ¿A cuántos se escondieron de profetas en cuevas? ¿A cuántos profetas? Câți profeți au fost ascunși în peșteri? 100. 100. Sí. 100. ¿Quién los quería matar? Cine vrea să omoare? Jezabel. Izabela. Entonces el problema de la iglesia de Tiatira Atunci, problema bisericii Teatira era que tenía el mismo espíritu que Jezabel. era că are același spirit, se era condusă de același spirit ca și Izabela. Entonces el problema básicamente era que estaba rechazando a los profetas Atunci, problema era că ea respingea profeții de esta iglesia. din această biserică. Es interesante que cuando uno rechaza a un profeta, espiritualmente los mata. Este interesant că atunci când cineva respinge un profet spiritual, îl omoară sau îi omoară. Ese era el problema. Aceasta era problema. Pasamos a la quinta iglesia, Mergem la 5-a biserică, Apocalipsis capítulo 3, el versículo 1. Apocalipsa 3, versetul 1. Escribe al ángel de la iglesia de Sardis. Îngerul bisericii din Sardes scrie: Esta iglesia también tenía problema, el verso 1 lo dice. această biserică avea de asemenea probleme și spune deja în versetul 1. El que tiene los 7 espíritus de Dios y las 7 estrellas dice, conozco tus obras, que tienes nombres que vives, pero estás muerto. Iată ce zice cel ce are 7 duhuri ale lui Dumnezeu și cele 7 stele. Știu faptele tale, că-ți merge numele că trăiești, dar ești mort. El problema de esta iglesia Problema acestei biserici es que necesitaba un reavivamiento y una reforma. era că avea nevoie de o redeșteptare și o reformă. ¿Alguien sabe qué significa reavivamiento? Știe cineva ce înseamnă redeșteptare? Înseamnă că cândva a fost treaz, a adormit și acum trebuie din nou să se trezească. Eso significa que alguien fue despierto, pero cayó en sueño, y entonces tenemos que tiene que despertarse de nuevo.
Es muy buena idea. O idee foarte bună. El reavivamiento, el espíritu de profecía lo define Redeșteptarea, spiritul profetic o definește como una resurrección de la muerte espiritual, ca fiind o înviere din moarte spirituală, no muerte física. nu moarte fizică, Porque muerte física, la solución es una resurrección. pentru că la moartea fizică soluția este o înviere. Pero ¿cuál es la solución para una muerte espiritual? Dar care este soluția pentru moarte spirituală? Porque ustedes ven a muchas personas vivas, Pentru că vedeți multe persoane vii, pero Dios los ve muertos espiritualmente. dar Dumnezeu îi vede morți spiritual. Y esos muertos espiritualmente, aunque están vivos físicamente, Și acești morți spiritual, chiar dacă sunt fizic sunt vii, lo que necesitan es un reavivamiento. au nevoie de o redeșteptare. Es una resurrección de la muerte espiritual. Este o înviere din moartea spirituală. Dígame, hermana. Spune soră? El volver a las teorías, cambiar teorías para mejorar, dice el hermano. ¿Sí? Que incluye la reforma, ¿no? ¿Sí? Pero la reforma es luego ponerlo en práctica. Primero la parte de leer cómo está escrito, entender cómo está escrito, no irte por la rama. Sí, en el caso de reavivamiento es una resurrección espiritual. În cazul redeșteptării este o înviere spirituală. Después de que ocurre esa resurrección espiritual, După ce se întâmplă această înviere debe spirituală, haber un cambio de ideas, atunci va fi o schimbare în idei, cambio de teorías, o schimbare în teorii, que básicamente lo resumimos en reforma. pe care le-am rezumat în reformă. Eso es lo que necesitaba la iglesia de Sardis. Aceasta avea nevoie biserica din Sardis. Podemos resumir que estaban muertos espiritualmente. Putem să rezumăm că erau morți spiritual. Pasamos a la quinta iglesia. Trecem la a cincea biserică. Apocalipsis capítulo 3, el versículo 7. Apocalipsa 13 cu 7. No, sería la sexta, ¿no? A la sexta. Apocalipsa 3 cu 7, vă rog să mă scuzați. Seria La sexta iglesia. a șasea biserică. ¿Verdad? Ok. Y lo que vamos a leer es Apocalipsis 3, el versículo 7. O să citim Apocalipsa 3, versetul 7. Escribe al ángel de la iglesia de Filadelfia. Îngerul bisericii din Filadelfia scrie: Ya nos vamos llegando a donde queremos llegar. Por eso pongamos más atención. Acum ne ajungem acolo, ne-am dorit să ajungem, de aceea să fim și mai atenți. Esta iglesia de Filadelfia Această biserică din Filadelfia no tiene acusación de parte de Dios. nu are acuzații din partea lui Dumnezeu. Es la única de las 7. Este unica, singura din cele 7 Solo tiene cualidades positivas. care are amintite doar calități pozitive. Y una de esas cualidades la encontramos en Apocalipsis 3, el versículo 10. Și una din aceste calități este în Apocalipsa 3 cu 10. Por cuanto has guardado mi palabra de perseverar con paciencia, yo también te guardaré de la hora de prueba que ha de venir en todo el mundo para probar a los que habitan en la tierra. Fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu de ceasul încercării, care are să vină peste lumea întreagă ca să încerce pe locuitorii pământului. Una prueba que no iba a ser local nada más, sino que iba a ser mundial. O încercare care nu urma să fie locală, ci mondială. El conflicto de los siglos nos indica quiénes son los que soportaron esta prueba. Spiritul profetic ne spune cine sunt cei care au avut parte de această încercare. Les voy a dar dos citas O să vă dau două citate para que ustedes en su casa luego lo localicen ca să le găsiți apoi acasă. y podemos apuntar en mensajes selectos, tomo 2, página 126. Solia Alese, volumul 2, pagina 126. 126. Pagina 126. Solia Alese, volumul 2. Ajá, esa es una. Acesta este unul. Y la otra, Celălalt, esta la leemos. asta vom citi. El conflicto de los siglos, página 417 en español. Metafizicul, pagina 417 în spaniolă. El capítulo 21, un gran despertar religioso. Capitolul O mare redeșteptare religioasă. 20. În română, capitolul 20. O mare redeșteptare Cambia de religioasă. capítulo. Sí, sí. Luis. Comprobamos. Dice, a Guillermo Miller Aici spune lui William Miller y a sus colaboradores les fue encomendado la misión de predicar
la amonestación en los Estados Unidos de Norteamérica. Dicho país vino a ser el centro del gran movimiento adventista. Allí fue donde la profecía del mensaje del primer ángel tuvo su cumplimiento más directo. Lui William Miller și colaboratorilor săi le-a fost dat să predice avertizarea în America. Această țară a devenit centrul marii mișcări advente. Acolo, profeția primei solii îngerești a avut cea mai directă împlinire. Los escritos de Miller y sus compañeros se propagaron hasta en países lejanos. De acolo, scrierile lui Miller și ale colaboratorilor săi au fost duse în țări depărtate. Encontramos Am găsit, en esta cita inspirada, în acest citat inspirat, a uno de los que resaltaron unul dintre cei care au înălțat como pioneros de la Iglesia Adventista del Séptimo Día. Como pioneros, como fundadores. Algunos que resaltaron. Sí, Guillermo Miller fue uno de los varios que destacaron entre los pioneros. Deci aici am găsit pe unii dintre cei care s-au remarcat ca fiind pionerii Bisericii Adventiste de ziua 7. Históricamente hablando, Istoric vorbind, esta iglesia de Filadelfia această biserică din Filadelfia, se le dijo aceste biserici s-a spus lo que está registrado en Apocalipsis capítulo 3, el verso 7. ceea ce este înregistrat în Apocalipsa capitolul 3, versetul 7. Escribe el ángel de la iglesia de Filadelfia, esto dice el santo, el verdadero, el que tiene la llave de David, el que abre y ninguno cierra, y cierra y ninguno abre. Îngerul bisericii din Filadelfia scrie: iată ce zice cel sfânt, cel adevărat, cel ce ține cheia lui David, cel ce deschide și nimeni nu va închide, cel ce închide și nimeni nu va deschide. Versículo 8. Versetul 8. Conozco tus obras, he abierto ante ti una puerta que nadie puede cerrar, porque aunque tienes poca fuerza, has guardado mi palabra y no has negado mi nombre. Știu faptele tale. Iată ți-am pus înainte o ușă deschisă, pe care nimeni nu poate închide, căci ai puțină putere și ai păzit cuvântul meu și n-ai tăgăduit numele meu. Observen que en el versículo 8 se destaca que esta iglesia guardó la palabra de Dios, obedeció la palabra de Dios. Observați că în cuvântul 8 este în evidență că această biserică a păzit și a ascultat cuvântul lui Dumnezeu. El versículo 10 dice algo similar en cuanto a guardar la palabra. În versetul 10 spune ceva similar cu privire la păzirea cuvântului. Por cuanto has guardado mi palabra. Fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, entonces definimos que la iglesia históricamente, Filadelfia, tenía una cualidad muy importante, obedecía la palabra. Pentru că găsim că biserica Filadelfia, istoric vorbind, avea o calitate extraordinară de a asculta cuvântul. Entonces la clave está en obedecer la palabra si no queremos reproches directamente de Cristo. Atunci cheia este ca dacă vrem să nu primim reproșul, pentru că biserica Filadelfia n-a primit nicio avertizare, niciun reproș, este în a asculta cuvântul lui Hristos. Y esto es importante que cada uno lo capte. Și este important ca fiecare să captăm acest punct. Porque de las 7 iglesias, la única que solo tiene cualidades es la iglesia de Filadelfia. Pentru că din cele 7 biserici, singura care are aceste calități este biserica Filadelfia. Vamos a leer la última. Să citim ultima. Apocalipsis capítulo 3. Apocalipsa capitolul 3. El versículo 14. Versetul 14. Y vamos cerrando porque esta es la última con esta primera sección que estamos analizando el tipo. Și închidem cu aceasta prima secțiune prin care analizăm tipul. Apocalipsis 3:14 escribe al ángel de la iglesia de Laodicea. Apocalipsa 3:14, îngerul bisericii din Laodicea scrie: Así dice el amén, el testigo fiel y verdadero. Iată ce zice cel ce este amin, martorul credincios și adevărat. El origen de la creación de Dios. Începutul zidirii lui Dumnezeu.
El mensaje para esta última iglesia también va dirigido para el ángel, para el encargado de la iglesia. Solia pentru această ultimă biserică de asemenea se adresează îngerului bisericii. Básicamente el verso 15, verso 16, verso 17 describen la condición directa del ángel e indirectamente de la iglesia. Practic, versetele 15, 16 și 17 înainte descriu în mod direct starea îngerului și în mod indirect starea bisericii. El versículo 15 dice la condición del ángel. Versetul 15 spune starea îngerului. Y su condición no era ni frío ni caliente. Și starea lui era nici căldicel, adică nici rece, nici înclocot. Pero Dios prefiere que el ángel, el encargado de la iglesia, sea o frío o caliente. Dar Dumnezeu preferă ca să fie ori rece, ori înclocot. Sau îngerul cel însărcinat cu biserica să fie ori rece, ori înclocot. Se supone que el frío es negativo, ¿o no? Se presupune că frigul ar fi ceva negativ, sau nu? Y el caliente, Și căldura, positivo. pozitiv. Pues yo creería que Dios dijera Iar crezut că Dumnezeu ar spune, que fuésemos calientes únicamente. atunci Dumnezeu ar fi trebuit să spună că ar fi bine dacă ai fi doar fierbinte. Pero Él dice, Dar El spune, ojalá fueses frío o caliente. o, dacă ai fi rece sau înclocot. Pero definidos. Dar să fim clar de partea asta, eu sunt rece. O sau eu estamos sunt del înclocot. lado negativo o estamos del lado positivo. Él prefiere que nos tengamos una decisión firme. El vrea ca noi să fim fermi, să fim de partea negativă sau pozitivă. El verso 16 dice lo que Él aborrece. Versetul 16 spune ceea ce urăște El. La tibieza. Starea de căldicel. Leo el verso. Citesc versetul. Porque eres tibio, ni frío ni caliente, estoy por vomitarte de mi boca. Dar fiindcă ești căldicel, nici rece, nici înclocot, am să te vărți din gura mea. Eso implica que el ángel, el liderazgo de la iglesia en el tipo de la Odisea, Aceasta implică că îngerul sau conducerea bisericii în tip din Laodicea le provocaba a Cristo náusea. înseamnă că îi provoca Domnul Iisus greață. Porque dice, te vomitaré de mi boca. Că El a spus, o să te vărți, să te vomit din gura mea. O sea, se está comparando de que Dios aborrece tanto al tibio, lo compara que le provoca náusea. Deci Domnul spune că așa de mult urăște starea de căldicel încât îi provoacă efectiv starea aceasta de vomă. El problema más grande de los líderes de la iglesia La Odisea en el tipo, históricamente, Problema cea mai mare a liderilor bisericii Laodicea în tip, în istorie, es que creían que estaban bien cuando estaban mal. este că ei credeau că sunt bine când erau rău. Y lo peor es que no lo sabían. Și partea cea mai proastă este că ei nu știau. Y a eso le llamamos engaño. Și aceasta noi numim înșelare. Cuando viene un hombre Când vine un om, o una mujer un bărbat sau o femeie, y les predica cierta teoría, și vă predică o anume teorie, y si está mal esa teoría pero convence a la gente, și dacă această teorie este greșită, dar convinge pe oameni, ¿quién es el engañador? ¿Los que escuchan o el que predica, enseña? cine este înșelătorul? Cel care vorbește sau cel care ascultă? El que habla este el engañador. Y los que aceptan eso, ¿qué son? Și cei care acceptă, cum se numiți? Engañados. Pero eso sería lo normal, Deci așa ar fi normal, nu? que haya un engañador y engañe a los demás. Este un înșelător care înșeală pe alții și ceilalți sunt înșelați. Pero el problema aquí es que el mismo ángel, el mismo liderazgo se engañaba a sí mismo. Dar problema aici este că același el, îngerul, se înșeală pe el. Înșelătorul se înșeală pe el. Porque él creía que todo estaba bien Pentru că el credea că totul este în regulă y no lo sabía. și nu știa. Pero Cristo le dice a los líderes de la iglesia de la Odisea históricamente, Dar Iisus spune liderilor bisericii Laodicea istoric, en el tipo, din tip, les dice lo que describe el verso 17. le spune ceea ce descrie versetul 17. Tú dices, yo soy rico, estoy enriquecido y nada necesito. Pentru că zici, sunt bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsă de nimic. Pero miren las palabras de Jesús. Dar uitați-vă la cuvintele lui Iisus. Y no conoces
și nu știi. Ahí está el engaño. Aici este înșelătorie. Ahí está el autoengaño. Aici este auto-înșelătorie. Y no conoces Și nu știi que eres un cuitado, că ești un ticălos, miserable, nenorocit, pobre, sărac, ciego orb y desnudo. și gol. Ahora, ¿hay gente sincera enseñando teorías? Sunt oameni sinceri care învață anumite teorii? Sunt? Oameni sinceri, dar ei se predice O anumite sea, teorii. teorías erróneas, sí, hay gente Adică sincera. oameni sinceri care se predice învățături greșite, sunt? Da. Pero antes de estar enseñándolo tuvo que él aceptarlo, ¿o no? Dar înainte ca să ne învețe, el a trebuit să le accepte, sau nu? Ese es un autoengaño. Asta este deja Hay gente auto-înșelătorie. que estudia solito y nadie le enseña, solito se engaña. Și sunt oameni care studiază singuri aceste învățături și singur Después se su înșeală. trabajo es engañar a otros. Și apoi lucrul lui este să înșele pe alții. Ese era el problema de la Odisea, había engaño. Aceasta era problema la Odisei, era înșelătorie. Y obviamente que había una solución. Și evident că era o soluție. El verso 20, Versetul parte de la 20. solución nos dice, O parte din soluție spune, yo estoy a la puerta y llamo. iată, stau la ușă și bat. Si alguno oye mi voz, Dacă aude cineva glasul me meu abre la puerta, entraré a su casa y cenaré con él y él conmigo. și deschide ușa, voi intra la el, voi cina cu el și el cu mine. Al final la solución es Cristo. La final, soluția este Isus. Pero Jesús sabemos que Él es la verdad. Dar știm că Isus este adevărul. Por lo tanto, la solución para salir del engaño, autoengaño y engaño normal, De aceea soluția pentru a ieși din înșelătorie și din auto-înșelătorie es la verdad. este adevărul. Pero no cualquier verdad, Dar nu orice adevăr. la verdad presente. Adevărul prezent. Y resalto la real verdad presente. Și aici eu scot în evidență adevăratul adevăr prezent. Hasta aquí hemos llegado Până aici am auzit al análisis de iglesia por iglesia, la analiza de biserică cu biserică, históricamente, istoric vorbind, el tipo. sau tipul. Seguidamente, en otro estudio, În continuare, în studiul următor, analizaremos el antitipo de las 7 iglesias, o să analizăm antitipul fiecărui ya donde biserici. nos involucra a nosotros. Acolo deja unde ne implică și pe noi. Hasta el momento no nos ha tocado, Până în acest moment n-a ajuns la noi. pero en el próximo estudio analizaremos el antitipo. Dar în studiul următor vom analiza antitipul. Bendiciones. Binecuvântări!